Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam sahabat ternak. Kali ini saya akan memberikan edukasi ya. Ini kan musim penghujan ya. Jadi kesehatan ternak itu akan sedikit terganggu. Domba, kambing itu akan kebanyakan itu kalau musim hujan akan terkena sakit batuk pilek ya. Jadi teman-teman akan saya beri sedikit edukasi cara mengatasinya. Oke, sebelum lanjut ke videonya, ke edukasinya, mohon jangan lupa like, share, komen channel Hilma Jaya TV ya, agar channelnya semakin berkembang, akan bisa terus memberi edukasi ke teman-teman semua. Jadi gini teman-teman, musim penghujan seperti ini pakan semua ya akan mengandung banyak air, udara jadi dingin, itu akan mudah membuat ternak-ternak teman-teman itu batuk pilek, itu pasti ya. Jadi ada sedikit cara yang mudah untuk mengobatinya. Teman-teman bisa beli di online shop atau toko-toko peternakan ya. Jadi teman-teman bisa beli obat Trimisin bolus. Trimisin bolus itu untuk infeksi pencernaan dan pernapasan ya, untuk infeksi-infeksi dalam. Obatnya contohnya seperti ini. Nah, seperti ini teman-teman. Obatnya tuh seperti ini. Nah, ini mengobati infeksi saluran pernapasan, pencernaan. Ini ya. Saya kalau kambingnya susah makan, nggak selera makan atau batuk pileknya, itu kan ada beberapa yang batuk pilek ya. Obat ini jadi gini teman-teman, cara memberinya ya, cara menggunakan obatnya itu cukup 2 kali sehari. Jadi kalau untuk cempe ini kan bentuknya butiran ya, butiran pil besar. Untuk cempe itu dipotong jadi 4, diberikan pagi dan sore selama 2-3 hari. Insya Allah akan sembuh. Biasanya 2-3 hari itu sudah sembuh biasanya. Jadi teman-teman bisa mencobanya, bisa mempraktekannya. Kalau ada cara lain yang lebih efektif dan mudah, tolong komen ya, siapa tahu bisa menjadi edukasi untuk teman-teman yang lain. Oke, cukup sekian video dari saya. Jangan lupa like, share, komen video saya, subscribe channel saya. Oke, terima kasih teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam peternak Indonesia.